Rangkaian pesta adat dalam perkawinan ditinjau dari wilayah budaya Kabupaten Nias Barat, versi Moroke Silima Ina. Dalam perjalanan menuju pekarangan rumah pengantin perempuan, pihak pengantin laki-laki memukul canang dan tambur beriringan dengan dilantunkannya beli air, sejenis lantunan yang bersahut-sahutan. Suami Sangowalu. No suami Sangowalu. No suami balu. Foba ahli ahli ba muga same esu mage. Hali sane masumange. Ketua adat dari rombongan pengantin laki-laki memberi kata pemberitahuan kedatangan mereka. Mambo ni sino tao mo kuy kuban tilalan. Mamasate no kuwak mapipagwag pagkulaya. Baba mo rugi gata matalugulaya mamigi. Anong yo bay draga sangwan. Baba be amoy numunumi. No yo henap. Sili ma ito. Dali ang pinatuloy. Naabot ipong. Sebenarnya. Tamaneban. Aduh. Famomba kamu fiasumi. Pak Ketua adat dari tuan rumah menyambut baik daun sirih yang telah dibawa. Mama malua famomba. Ada sawaga le melihat ia kembara. Fomba afo. Maneta ada sawaga le. Mamanga ngamatema. Manganga si faulol. Mama tele faunida. Ni maila afo ada afo hau tu. Ni be enu mono. No era que te mi miolo basi. Simane. Tamaneban. Aduh. Arakadu amai Hollywood. Nuibe meke bola ke ninania marafu. Aduh. Mafuria tameke bano latika ke daerah. Sambuata Hollywood. Famasa. Aduh. Ina nale Fatima badudu. Pamahe molu. Muiga mafasau kuninu. Aina tolan mi hona ke mi angera. Bisa masau dah. Kasi to ala sa ikho da mamuro silima e. Ba mi silima nga e. Bayro. Moy nama ba. Aduh. Imane ya moy dong fai ki sa hari-hari mo mabatu. Mautor basi solifon. Mana le molo baseto. Malaw ka ku haru mani wa asilo ya wa pamatu. Padau ta. Pame moy nama fa ma ina. Aduh. Pa fa hi ka indau. E onosia.
Paheki urusia. Masih mana ki nono ala. Lau memenda amang kuba inang kuba moikaku. Tao dania ni fatari-tari oma ifa. Inao na mi manile Fatima padedo mahana na mo anu mahemo. Ma ni sawaku. Si mana? Mana baru? Dalitan na ba sarado de ni haumi. Ino au hagul na marude no foma inarbe. Ba ko sarar landa la kuwa. Ba menu wihal ba sarado. Dalitan yang apa kana? Inga yu babi. Inga rugefe. Ba mahemo lumi buang kami yo karai nahiatre. Babang buang na buang kana. Iya betul. Basi no fogo la labi. He babe abe ka ko marbe. He ga ku narbe. Irau no sitaru. Ba on wala be. Tabe fama terusok. Ya i. Ina natani harazaki dasata. Mai fogo ke tani ko musutu. Ya iya baru. Dali dani toloita. Ba ho ba masau. Le fahana ita bada balu. Sinula lau na mata ta. Ya iya. Mata to ko lo e. Ya Ha ida mi na ke ba ko. Sibara balu. Alaba meno hasara do dapsa. Pada tahun. Oli bang cia saratade. Ayah dari pengantin perempuan menyampaikan nasihat kepada anaknya, yaitu pengantin perempuan. Balau onogu bula anak raya gele bubani bahula ba au bubo kalite baga hiu babo tadi situ hari ke onogu ve asoma bazima afaka siai ba balsam ena tinga oroisa ena tinga bubu le same e onu ya bazisa ada berada onogu ena fosumangi da satua fosumangi lo walangi fosumangi go umu boy ofane le manguna boy te buana le fagumbaha yo sodra wa babaha now ba ena ifa wala no lawa khauji sakhi raina bi rasa to banua tan badai da boy be bano no baru satela si bano na rubeno si mane umano angavuli baka khadra ambang soga morusaba masau bene si mane ba Tamu dari pihak perempuan menuju pekarangan pengantin laki-laki. Maka pihak rombongan pengantin laki-laki membunyikan cana, gendang dan gong untuk menghormati rombongan tamu dan saling bersahutan dengan melantunkan lagu Beli Hari.
rombongan tamu di pekarangan, datanglah 2 orang gadis yang menjemput pengantin perempuan dan mengunjunginya di antara ibu-ibu dari pihak pengantin laki-laki. No suami sama sao. No suami sama sao. No suami Maluku. Hali hali same suane. Tahan, Pak. Libanguga sane masumage. Ay, ayo. Oke, tahan semua, tahan. Aku mabakaw na ako. Bata maneban. Ande. Inaw na lima umbaka ube asuma. Malah mane satu. Wah, dome sile mga grasi. Tahu tak? Fiasoma. Ande. Panota usara umene. Madalu mulai ama baba manua. Mama ukane. Moi gama fasau. Ande. Dawasok. Baba masau ngamua kana ami. Babi. Fir anak. Ba Messi may mamasau na aga. Ande. Ba sombola ni ohe ni fohe ni oba. Du. Kami bolo-bolo ke tu ni. Amane. Lesa e matutui kami. E bisa ni foto fa masau ba moro si ni. Ande. Ni omba ka ma. No may nam. Du. Ba i. Ano may daw he ono siya aba he ono siya. Ano alabe. Du. Siapa dapat? Malah. Adat perkawinan dan mengantar pengantin perempuan di wilayah Kabupaten Nias Barat versi Moro'e Silima Ina ini mempunyai keunikan tersendiri, sehingga dalam pelaksanaannya mengandung makna yang sangat terhormat. Ayay, bola nununihaya, magubalugu.